Díomh chuirde, aniu támuid chun fécant an Dáin an Titanic le Dónall ó Colchúin. So Dónall ó Colchúin ná an duine a scríomh an Dáin seo, okay, so sin an tanam atá agus is sin an fila. Okay, so fila sin duine a scríomh an Dáin nó a scríomh an filiocht sin an post nó an job atá acu. So anam an Dáin seo ná an Titanic. Okay, so nach beag a cheap an scór bocht. So nach beag, círíonn sé sin, wasn't it little or a small thing, rud beag. A cheap sin na smuointe atá I do chean, so céir de cheapan tú, well cheap na daoine seo gur rud beag é. They thought little of it. Now na daoine seo are an scór bocht. So scór is iver é seo, is iver í seo tá brúnar. Agus sin an iver atá I gceist. So scór ná é seo. So sin an méid daoine. Okay? So an méid daoine seo, na daoine seo, nach beag a ceap siad little of it. Nuair a bhí siad ag fágá agus iad ag fágá, so ag fágá sin ag aber sláán, so ag fágá, so mátá tú ag fágáil an seomar ranga, beidir déir tú sláán leis an múntúir, nó mátá tú ag fágáil de hí, so bhaile, beidir gnéir tú sláán le mám, nó dad, nó de harca, nó de fuarca, nó de fata beidir. So déir tú sláán agus tá tú ag fágáil, tá tú ag imacht ag dul go háte ag an eile. So smuoinnig siad, níor smuoinnig siad mór an nuair a bhí siad ag fágá cómh curcií. So seo curcií an seo an chundé sin, agus sin an seo sin cómh, an oileán beag, an tileán beag sin. Agus sin an áit stop an Titanic, nuair a bhí an Titanic ag dul go Meiriceá. So stop sé an éireann. Agus nuair a stop sé an éireann, chuaigh céad is fiche nó scór duine board an Titanic. Agus níor ceap siad mór an faoi, they didn't think much of it. Bhí siad just ag dul ar an máid. Ní raibh is acu céir de tharlach. So le dul board an Titanic mór, le dul board an board a Titanic mór, so seo an Titanic mór an seo, an bád, nó bhí an bád seo ómhór ag an am sin. Okay? Nach bheic go Joe a ríist siad, never to be seen again, a ríist. Okay, a ríist sin, taken si bheith sin, so nach bheic go Joe a ríist siad. So, níor smuoinnig siad a lán faoi, chuaigh siad board an Titanic, agus ní acha aon duine iad a ríist. So, bhí 2,000 board, so 2,000. Okay, so dig mí sin 2,000 is a fiche sin an blian a mína. Okay, so bhí 2,000 board, nuair a dimig siad lo, dúirt siad sláán, dag siad éire. So dimig siad lo, go New York I bhfad I géin. In New York, an fila dána, Dónall dána, tá sé sin as béarla, as gcuilge, ná nua éireach. Okay, so bhí cín sin nuair atá tú ag freagart na ceistena seo, go núsáidan tú an gcuilge nua éireach. Okay? So go nua éireach I bhfad I géin. Agus I bhfad I géin, beidir go bhaca tú sibh Shrek, sin an terma an sin. Okay? So chuaigh siad, so bhí 2,000 duine board an Titanic, nuair a chuaigh siad go nua éireach, tá broder, nuair a chuaigh siad go nua éireach I bhfad a géin. Ach an guaigú lá, so an guaigú lá, so bhí siad an turas, thosaigh siad a gurcií lá a hain, lá 2 bhí siad an bharga, lá 3 bhí siad an bharga, lá a 4 bhí siad an bharga, agus lá a 5 tharla an timpiste mór. Okay? So an guaigú lá, se tharla an míá. Now an míá is an seo. Tuigeamid nach bhfuil sé go mac céin fá nach míonmuid ag siúil faoi dréimerí, so sin dréimere an sin. An rud sin dréimere. So céin fá an bhfuil tú sásta siúil faoi dréimere?
a bheith ag siúil an sin, níl mise sásta, cén fá mar tá mí ag buint leis. Agus níl mé ag géirí dul sa seans, níor wathlam an seans a thógáil go darlaí rud éigen go donna dom. So tharla an mí agus bhuail an lung. So an lung is a focal eile bod. Okay, bod. Okay, ach tosaíonn lung le SH as béarla. So beidir go bhfuil an focal sin ar ólas agat. So bhuail an lung, cnoch air. So cnoch air ná an rud seo. Agus bhuail sé go train, bang. Okay, go crua, go láidir. Okay, bhuail sé ní raibh sé just agus just, buile beag. No, buile mór, bang. Agus an bhuail an bod an cnoch air. So bhí rúla búla agus rírá. So sin an duine sin, rúla búla agus rírá. So sa chóhéic seo, cílíonn sé sin panic. So bhí gach duine ag rá, hir cis ó mí a céir dhéanaí mé, bhí agla ar daoine. Okay? Mar bhí an Titanic ag dul faoi hon. So faoi hon, now an focail ton, cílíonn sé sin an rud seo. Agus faoi, cílíonn sé sias faoi under. Okay, so bhí an Titanic, cosúla an seo, bhí sé ag dul faoin isce. Is ní raibh an nóhan. Now an nóhan, focail eile ar sin ná neart. Agus cílíonn sé sin enough. Ní raibh neart bod, nó neart a nóhan bod, okay? Now na bod atá gceist, tuigim muid bod ná é seo. Ach sa chás seo tá muid a caint faoin na bod sin, na bod tarthála. Okay, na bod atá ann chun daoine a hábháil má tá timpise. Okay, ach ní raibh a nóhan, ní raibh neart, ní raibh enough bod le iad a chóirt sláán. Chun gach duine a chóirt sláán, cílíonn sé sin a hábháil, sábháil iad, okay? Is báthach 1,500 duine. So báthach cílíonn sé sin an rud seo, okay? Go bhfuair siad bás san isce. So 1,500 duine ná an méid sin. So sin a lán daoine a fuair bás san isce ar an ihe sin. So bhí sé sin an a bhrónach. Ach bhí cúpla far, so far sin búcail ach búcail sean, so cosúla an duine seo. So bhí cúpla far a chur éadaí mná, a chur orthú éadaí mná. So chur siad éadaí mná orthú, cosúla gúnaí an sin, so chur siad na héadaí sin orthú. Lehéad is mé aspel ferriste. So lehéad is mé, so sin brús is mé an sin, agus bhí sé anna sever, agus bhí sé ar an Titanic. So bhí sé sa chéad achma first class ar an Titanic. Agus tuigeamid óna scéalta, cén fá gur chuir siad éadaí mná orthú. Well, is cuimhin linn, or is tá is a gwyn, go raibh an policy ar an Titanic nuair bhí sé ag dul faoi isce, go raibh mná agus páistí chun dul isteach na bod ar dús, women and children first. So, fear cosúla seo a bhí agla an dain orthú, agus ní raibh siad a géirí bás aáil, ní raibh siad a géirí dai. So, chur siad éadaí mná orthú, agus lig siad orthú, they pretended to be mná, to be colíní, so they could dul ar na bod. Now, an raibh sé sin onrach agus macánta, was that honest? An raibh sé féráilta? Céir the ceapan tú? Agus is ceise é sin, céir the ceapan tú? An raibh sé sin ceart, was that right to do? So an duine seo Bruce Ismay, rinne sé é sin, chur sé gúna air, agus lig sé air, he pretended to be a ban, agus cúi sé air na bod tarthála. So ní bhór sé boss, he wasn't killed. Ach beidir go raibh daoine eile, beidir go raibh páistí eile nó mná eile, go háirithe sa tríú achma in third class, agus fór siad bás ina áit, they might have died in his place. He took their place ar na bod tarthála. Agus as béal ferriste, tháinig sé as béal ferriste. So sin an cathair an sin, okay? In éireann, dúsceart na héireann, so rugadh agus tógadh é in méal ferriste. So it's éireannach é.
Is a délig in abrán ní déag a dóig. So a délig is é seo, okay? So mátá tinine nó mar sin agus taonn tú tríd an duras seo, an duras éilethe é loí tú ón tinine. Cílíonn si sin escape. So he escaped in abrán ní déag a dóig. So ní bhór sé bás. And he escaped ó bhás, okay, bás sin an rud seo. Is bátha, so bátha is cuivanlinn sin ag fá bás san isce. Trú a bhéalach, na cílíonn trú a bhéalach an a bhrónach agus ní raibh sé jazz. Okay, ní raibh an bás jazz. Okay, tosíonn sé le pí as béarla. Okay, pitiful tá ag eistran sin. Okay, so tá an dáin seo faoin Titanic agus na daoine éannacha a bhí ar an Titanic. Agus cuaí grúpa 120 duine ó Kirky, agus cuaí siad ar board I ggurcaí, beidir narbh as Kirky iad, agus tá is a gcuin go raibh an mí áarthú mar bhuail an Titanic cnoc air agus fór a lán daoine bás. Ach an sin bhí daoine eile as ar an Titanic ar nós Bruce Ismay agus bhí a lán airgeige, agus bhí 6 ceart glóir. So tá an dáin seo faoi sin. So tá súla gom go dtugann si bheith sin, agus má tá ein cheiste go faoi sin, fág trocht faoi seo agus freagraí mé é. Gur raibh míle maith agaí.